है क्वेश्चन नंबर 26 इसमें दिया है इलेक्ट्रिक केटल इज रेटेड 230 वोल्ट 1000 वॉट। तो आपको दिया ये कितने मेंस पे ऑपरेट हो रही है 230 मेंस पे और पावर जो है वो है 1000 वॉट। We have to calculate the resistance of the heating element when it's on operation। तो P is equal to होता है V square by R। तो P है आपका 1000, V है 230 का स्क्वायर R। We have to calculate R, so R is equal to हो जाएगा this is 230 into 230, this is 1000 into R, so R हो जाएगा 230 into 230 divided by 1000। we can cancel out two zeros। okay, तो R हो गया अब है 23 into 23 का स्क्वायर, so 23 into 23 is 529। तो ये हो जाएगा 529 नीचे रह गया 10 by 10, so that is equal to 52.9 ohms। So resistance of the heating element is 52.9 ohm।